U zagrebačkoj močvari održan je manifest apokalipse, noć u kojoj su se sudarili punk, metal, noise i čisti kaos. Publika je dobila eksploziju energije. Manifest apokalipse dio je manifesta Crnila koji je prvi puta održan u AKC Ataku još 2017. godine. Krenulo je u Medici sa namjerom da se radi isključivo antifašistički black metal koji je tih godina počeo nekako biti sve prisutniji na sceni. Metal bendovi nisu bili striktno politički obojani poput recimo hardcore punk bendova ili nekakvih drugih žanrova. I sad taj neki žanr modernog black metala koji se pojavio je bio moj prvi nekakav susret s tim imenom. To je bila nekakva načelna ideja. Međutim, nekako kako su godine prolazile, tako je program nadrastao te metal žanrove. On nekako sve nešto što je mračno i cool je postalo dio manifesta Crnila. Od 2022. u močvari se nastavlja istraživanje i mijenjanje društvenih i glazbenih obrazaca tvrdih žanrova. Publika tako već godinama dobiva prostor za upoznavanje s izričajima koje oblikuju domaću underground scenu, a u sklopu posljednjeg manifesta apokalipse pozornicu su preuzeli bendovi koji stvaraju vlastita pravila i oblikuju novu liniju domaće i međunarodne underground scene. Apokalipsa ne zato što čekamo kraj svijeta, nego zato što je cijeli taj vizualni dio kojeg je radio Sean iz Vipere naginje se na taj nekakav Mad Max, He-Man i sve nešto što smo 80-ih proživljavali kod djeca. Ja sam malo stariji pa sam i 80-ih još gledao neke crtiće. Tako da taj neki, ajmo reći, homaž tim vremenima je objedinjen u nešto što naziva manifestom Crnila. Večeras sviraju četvoro bendova, Dezinformacije s Kvatrića ili ti Zagreba, koji su više taj neki, ajmo reći, synthesizer punk ili ti egg punk, kako se to ovih dana voli kolokvijalno zvati. Vipera je rock and roll ili ti nešto najbliže što je Motorheadu zvučalo s ovih prostora. Patrol, solidan hard rock, heavy metal punk i za kraj takav nekakav crtić metal ili ti, ja ne znam stvarno više u koji epitet bi izrazio ili ti stereod iz Australije, to je Sydneya. Ovo sad danas je čisti homaž tim nekim vremenima, jer i sam band nekako od Stereoida je nekako krenulo to sve skupa oko ovog koncerta i sam Stereoid je uvijek nešto influenced by to neko vrijeme i sada ne nabrajam sve te neke filmove, B filmove Hollywooda, VHS-ove, izlizane materijale, jer uvijek s nekim tim odmakom postoji određena doza nostalgije za tim nekim vremenom. Nekad smo nostalgični za vlašću, nekad smo nostalgični za glazbom, ali se ljudski rod nikako ne može odreći tog osjećaja nostalgije. Živimo u eri PR prostitutizma ili ti, na koncert će ti doći ljudi koliko ti se potrudiš da ih pozoveš. Više nema imamo flajere i plakate. Ja bih se prvi volio vratiti u to vrijeme za punk koncert kada smo napravili flajere, plakate. Još kažem, vremenu prije društvenih mreža i kao ok, bit će toliko i toliko ljudi. Danas sve ovisi o metrici, koliko ima slušanost na ovome Spotify, koliko ima followera, to nekako određuje cijenu bendova i kako se bendovi isto tako moraju truditi koliko je promotor i onda to rezultira nekim krajnjim ciljem. U Zagrebu ovih dana dosta cool, ima novih bendova, ima klinaca, ima svakojakih žanrova. U Zagrebu postoje i brojni glazbeni festivali koji okupljaju mlade bendove. Ono što je sjajno napomenuti da su Superval i Tvrdoval kao nekakvi festivali mladih odradili sjajnu stvar, tako da danas neki bendovi tipa Linija 109, Smrdljivi Martini, da sad ne nabrajam Tenkre, to su neki mladi bendovi koji možda nisu isključivo punk, nego su varijacije na punk temu, ali su nekako izgradili sebe kroz te probitne korake. I sad ono što je meni interesantno ko nekome ko radi već jako dugo te koncerte je to da neki klinci koji sviraju u Vintage-u pred 600 ljudi, kad dođu u Atak i močvare, tu je sad odjednom 50 do 100 ljudi, kao nije im to baš
ne znajući da je svaki početak težak. To je kad radiš podzemlje, ako radiš nekakve velike stvari, bukiraš bendove koji se prodaju sami od sebe, onda je to druga stvar. Međutim, kad radiš mlade bendove, kad radiš podzemne bendove ili ti underground, onda je opet baš izrazito bitno koliko ti truda uložiš u tu promociju i tako će ti se na kraju, tako će ti se to na kraju vratiti. Zato kažemo, Zagreb ima vrvi tim nekim klincima i svi su oni vrlo aktivni na Instagramu i društvenim mrežama, tako da ja svake godine nekako imam barem 5 do 10 novih bendova koji prođu kroz ciklus, koncerata kojih ima 15 do 20 godišnje, tako da ja bih rekao da smo u nekom dobrom formatu ovoga što se tiče toga. Nekako danas je to sve skupa, svi se moramo cimati oko toga zajedno. To je kad radiš podzemlje, ako radiš nekakve velike stvari, bukiraš bendove koji se prodaju sami od sebe, onda je to druga stvar. Međutim, kad radiš mlade bendove, kad radiš podzemne bendove ili ti underground, onda je opet baš izrazito bitno koliko ti truda uložiš u tu promociju i tako će ti se na kraju, tako će ti se to na kraju vratiti. Bendovi sve češće angažiraju i booking agente kako bi lakše dolazili do svirki. Kad trebaš bukirati turneju od 3 tjedna, nekad se moraš nekome vratiti za pomoć. Bilo to sad, nazovimo ga booker agentom, menadžerom, tour menadžerom. To su zapravo neke različite definicije, ali nekako se taj svijet iz kapitalizma lagano profesionalizirao i ubacio u underground. Tako da sad svi imaju svoje tour menadžere i svi imaju svoje bookere. Nije bitno, band košta 200 € ili 2000, taj nekakav trenutak postoji kod svih. Dakle, booker bukira turneju. Booker se javi meni, ja se javim, ovo je super band, bacim ponudu, ako je ponuda zadovoljavajuća, ja radim koncert. Ako neko iz Medike ili Siska baci 500 € jebi ga više, band ide tamo svirati. Svi danas moraju biti nešto pomalo od svega. Kažem, više nije moguće samo svirati, jer onda nekako te pojede konkurencija. I sad ako hoćeš biti ozbiljan, jednostavno moraš raditi na sebi, a to znači onda biti mali PR stručnjak i možda znati kako plasirati oglase, znati kome se javiti, pogotovo ako ćeš biti sam svoj majstor na način da ćeš bukiravati turneje, opet trebaš iskopati neke kontakte. Cilj bendova je ići na međunarodne turneje te rasti iz godine u godinu. Oni su danas možda pred 200 ljudi, ako band raste, naravno ciljaju opet do godine da traže više novaca, jer to je neki upgrade bendova. Dakle, ako imaš jednu, dvije uradi sam turneje i kožiš i skontaš da ok, mogu prodati 300 karata, onda se nema šta nekakav venue reprezentativ ili menadžer kitit našim hvalospjevima i uspjesima, nego kao moraš ih platiti jednostavno kao i u tom plaćanju onda sve ima opet svoju cijenu. Tako da njima to znači, ja bih rekao prije svega dobro za neki od njih su i politični, pa kužiš, pa će i svoje osobne stavove ispoliti kroz žestoku glazbu, što i sami znate ide ruku uz ruku već jako dugi niz godina. U Močvari se okupila četvorka spremna na razaranje. Steroid, Patrol, Vipera i dezinformacije. Atmosfera je od prvog trenutka bila nabijena, dvorana puna, a ispred pozornice jasno, večeras nema tišine, samo distorzija i znoj.
Žestokom svirkom publiku je počastio rock'n'roll trio iz Zagreba, Vipera. Mi jesmo izašli iz tih nekih punk metal bendova, je prvi bend da sviramo kao u stilu 70-ih, taj neki rani Motorhead, Girl School, kraj 70-ih, početak 80-ih, tako da tu muziku slušamo cijeli život, ali ovo nam je prva kao, evo sada, ekskurzija u taj smjer. Sviramo već 4 godine će biti sada. Pripremamo se za turneju, idemo na evropsku turneju u 3. mjesecu, idemo Portugal, Španjolsku i Francusku. A već smo odradili 2 evropske i bili smo u Italiji 2 tjedna. I u Engleskoj smo bili isto tjedan i pol. Tak, to je u tom periodu od 4 godine što smo uspjeli. Na engleskom su tekstovi, imamo jedan na francuskom, sad će biti jedan na grčkom i to je sve tako u duhu nekog jezika što mislimo da će bolje za neku stvar sjesti. Tako da malo i šaramo što se tog tiče, ali 90% engleski. To je zapravo sve taj naš frontman, basista, vokal. On je živio u Barceloni dosta dugo i onda se družio tako i sa Francuzima i sa Grcima i svidjele su mu se neke te revolucionarne njihove pjesme i onda mu bilo glupo da na engleskom piše. I onda je iskoristio to, plus vuko je za rukav te drugove koji su baš od tamo da mu pomognu kako da on to otpjeva i kako da napiše, da bude u duhu jezika. Konkretno ta sa prvog EP-a La Belle Rebelle je tipa o ženskim revolucionarkama koje su djelovale u tom dobu povijesti, da se ne pjeva samo o nekim muškim stranama, jer i žene su velik dio priče donijeli u tim bitkama i revolucijama. Gitarist benda Vipera opisao je kako je popularnost punka posebno rasla 90-ih godina 20. stoljeća u Županji. Kod nas je punk nekad u ovakvom obliku ranih 90-ih krenio i mi smo 2005. dobili na korištenje taj multikulturni centar koji je nekad 80-ih bio omladinski kulturni centar gdje su svirali Riblja čorba, EKV, sva ta ekipa, kogod je prolazio tamo, ali ova priča se počela konkretno razvijati tek nekad iza rata tamo, tako da ja sam tad nekad početkom 2000-ih kad sam već počeo izlaziti, vidio da se tu nešto dešava, da imaju distribuciju, da imaju prostorije za probe, da se u kafićima rade ti gigovi i da dolaze bendovi kogod je na turneji ili tu u regiji. I iza toga nikad nisam stao, samo preselio sam u Zagreb i tu se desila ta priča isto da kogod je se selio iz malih gradova tu, sad je to cijeli Star Trek moment, s više planeta nas je tu isto, ista vatra nas gura. Mi i dalje sviramo i skvotove i vagen placove i ovako male klubove, a znali su nas zvati i na neke motorijade, da ti sa psihomodopopom sviramo i to, ali tamo isto vidim po facama ljudi ako je nešto što ne znaju, ako nisu divlje jagode ili majke, oni će, 2 djeteca će skakat, ostali će čekat da dođe cover band iza nas, tako da i je i nije i dalje je to, sve zavisi od toga koliko te mediji i internet guraju. Četvrti bend večeri bile su Dezinformacije, zagrebačka kombinacija članova Left to Starve, UX, BX, TX i Koridora, danas pretvorena u posve novi entitet. Skupili smo se zapravo full slučajno ko neki tajni projekt, ko predgrupa za jedan koncert
pa nam je bilo prezabavno pa smo nastavili i eto nas sad, koliko sad već 2 godine ili godinu i pol poslije, odradili već par turneja, demo i sad ćemo snimiti novi album. Mi smo krenuli kao taj neki ludi punk sa synthesizerom, neki nas zovu novi val, nemam pojma, evo iskreno. Neki nas zovu egg punk, a mi smo zapravo samo debili, Mi smo zapravo samo 5 likova koji, ko da nema dovoljno bendova, napravili još jedno čisto iz zabave i fakat je to čista parodija nečeg kaj bi trebalo biti, mi nismo sigurni da to radimo već za ozbiljno ili s parodije, evo već nisam ni sam siguran, Mi smo ti zapravo, kad smo počeli taj bend, mi smo htjeli ostati više manje u tajnosti i nismo htjeli da se to sad proče, da nešto izdajemo, da nešto ovo. I mi smo čisto dali bend dezinformacije ko neki simbol toga da sve što širimo i u početku smo fakat širili hrpu laži, pogotovo ja sam glupo izgovorio, svaki put me neko nešto pita prvo o bendu mislim, Prvo nisam siguran kako da odgovorim i onda mi je nekak najlakše uvijek reći neku, nije to dezinformacija, neku šalu recimo. Mi smo ekipa koju zazanci ozbiljno shvaćamo. Imali smo mi turneje par, mi napravili smo puno dobrih prijateljstva s drugim bendovima, s Španjolcima pogotovo, to mi je u najboljem sjećanju. Na političku angažiranost, mislim, što nas je potaklo, najviše stanje u svijetu danas, šta se događa oko nas, mislim, ne možeš gledati tu netrpeljivost, to ubijanje, te ratove, zašto, braća konstantno ratuju, uvijek ratuju oni koji su nekako najbliži, oni koji su si susjedi i jednostavno ne mogu, ja na primjer, mene najviše ljuti i najviše potiče ta neka glupost retorike koja se danas shvaća kao općenito racionalno stanje stvari i neke općenite vrijednosti. Mislim da su totalno profulale neki ljudski napredak, neko ljudsko zajedništvo i neki svijet u kojem fakat možemo svi živjeti sretno, zadovoljno. Članovi benda Dezinformacije svirali su diljem Europe. Zna biti, ne znam, zna to biti tijesno, ali nama je iskreno prezavno. Svaki dan, svaki novi grad, znamo i napraviti veliku kilometražu, da se vozimo fakat 8 sati na dan. Ali mogu ti reći da uživam svaki sekundi u ovom busu čuj mene, u kombiju konstantno na gigu dok dođeš isto, upoznavaš većinu ljudi koje upoznaš su fakat legende, ugostite kod cara, napraviti prijateljstvo za cijeli život, gigovi budu super, upoznaš ekipu novu, upoznaš bendove, nove fakat bendove s kojima sviramo, zna biti isto super ekipa, super svirke, mislim, to ti je bit.
zadnjoj turneji sam ja, ispalo mi koljeno i odradio sam pol turneje u gipsu, ispalo mi koljeno u Madridu, bil sam u bolnici 2 dana nakon u Barceloni, ali Niki B dečki su fakt me spasili, bili su maksimalno obzirni, to sve, otfurali me doktoru, i nastavili smo, zabava, pijaž i to sve i ostatak turneje, od Španjolske do Hrvatske u gipsu, se dečki, Malo me to poljuljalo mentalno, ali bila je toliko dobro, svaki dan nismo mogli prestati. U zagrebačkoj močvari te večeri je zasvirao i australski band Steroid. Okay, so I started the band by myself in Australia. I recorded everything a few years ago. I put out an album this year that was received pretty well, and so a booking agent from Europe asked if I wanted to do a tour. So I put together this band, and we've come over to play some shows. So relatively recent band. Like, been playing with this lineup for maybe 4 months. Yeah. So this is probably our 15th show together as a band. All the songs are about rocking and and rolling, and just like it's all just about having fun, I guess. Very tongue-in-cheek. Which is more important, rocking or rolling? I think the rocking, yeah, Why? because it rocks. Manifest Apokalipse još jednom je pokazao koliko je domaća scena živa, od novih podžanrova do bendova koji grade svoju mrežu i osvajaju klubove diljem Europe. Močvara je te večeri bila podsjetnik da underground nije samo glazba, nego zajednica, energija i eksplozija koja se ne može zaustaviti.